Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Chłopczyku, a w dzisiejszym odcinku testujemy sobie wszystkie, znaczy nie wszystkie rodzaje TNT. Tutaj mamy rodzaje i tu jest giga, będzie z tych co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Będzie kilka części na pewno tej serii, więc przedłużają sobie zapalniczkę, bo na pewno się przyda w dzisiejszym odcinku. No i co? Lecimy z pierwszym TNT, może najpierw to zwykłe TNT sprawdzili. Każdy wie jak one wybucha. Oczywiście to są mody. No wybucha normalnie. Sprawdźmy teraz Slime TNT, a potem Spunk TNT. Slime TNT. Co jest? O kurde! Ale to wybuchło fajnie. Szlaga ustawię. Co jest? Ja nie mogę go podpalić? Widzicie, bo nie mogę podpalić. I co jest? W wodzie. Co jest napisane? Na TNT. Myślałem, że dopiero będzie trochę lepszy, okej? Mamy Nikt TNT, Nikt i przetestujemy sobie Arrow TNT. Okej, więc tylko na lądzie chyba tak bardzo. Lecimy z kolejnym TNT. Sprawdźmy go. Okej, on wybucha podobnie jak tamto. Slajmowe. Okej. O, jaka dziura! Ja coś dokładnie było? Patrzcie tam. O nie! Giga dziurę to zrobiło. Dobra, no to teraz kolejne TNT. Arrow TNT. Nie no, kurde. Arrow TNT. Arrow TNT. Dobra, testujemy. Tego się trochę boję. Okej. Okay. Podobno do tej, takie same praktycznie. Sprawdźmy sobie dwa. Co mnie tutaj strzela? No okej, mam takie małe dziury, to się... Nie małe. Co mnie strzela? Czekajcie! Ja chyba rozumiem. Tak, to wywala strzały. Dobra, to jest mocne, to jest fajne. Podoba mi się to. Dawajcie, odpalamy TNT. O ja pierdzielę. Ej. O, jakie mocne, ale mocne jest. To jest giga mocne. Mocno, dobra. Lecimy z kolejnym TNT o nazwie Anvil, czyli będzie kowadło i walkon. I też super walkon, dobra. Najpierw kowadło, bo już widzimy po nazwie. No po dźwięku też. To właśnie, wiedziałem. Teraz wulkanu TNT. Myślę, że jakiś wulkan może? O nie, TNT po prostu, o Jezus Maria. Aha. Jeszcze raz się będzie. Dawajcie dwa. Jednak 5. Odpalamy to wszystko. O, ja to wybuchnie, o ja pierdzielę. Minecraft tej skraszuje dzisiaj. Będzie fajnie. O kurde. Patrzcie, musimy jeszcze raz. Ale to jest takie TNT, które mi się podoba. Strasznie mi się podoba to TNT. Bardzo fajne TNT. Teraz to drugi ostatni TNT, jaki... O ja pierdzielę, jaki tak.
ciszę trochę widzę, żeby wam nie było to, wam nie przeszkadzało, nie? Wszystko. Ani jednego slajma nie ma. Dobra, jeszcze kilka TNT. Jak zrobić wszystko, obudować tego TNT. I żeby wszystko wybuchło. Przypadkiem na przykład. Dobra, wybuchaj. O kurde. Okej, to już nie kamień to nic nie rozbieraje. Ale fajne, to Anvil TNT też fajne. Okej, teraz super. O to ojej, to może być dobre. Pójdźmy najpierw jedno. Ej, to TNT. Wybucha tyle, jakby to było tych niższych TNT, te tam co byliśmy przed chwilą. Takich maksymalnie 3-4, nie? Teraz ustawmy ich. Czekajcie, jeszcze ustawiam sobie ten jeden pasek. Tutaj jeszcze. No i co? O nie, odsuwałem mi się. O jasny gwint. O kurde. To jest mikrofon. Okej, no. Co? Sprawdźmy kolejny TNT o nazwie Y. Po prostu Y. I Small TNT potem będziemy mieli. Po prostu Y. Po prostu. Dobra, no to co? Spalamy. Aha. Fajne. Ale zarąbiste to jest. Ale to ma dźwięk tego. Dobra, gdzie tam? Patrz to. O, ja pierdzielę. Po nazwie tego TNT widać, że no, ono może być, nie wiem, jak to jest małe. Jak te głupki takie. Tylko, że małe. Ale można położyć tyle? Normalnie TNT. Co? Dziwne. Mogę to spalić? Nie mogę, dobra. Okej, teraz no nasze... Big... Dobra, ja się boję. Czemu tu jest królik narysowany? Co tu się? Co? Dziwne. Dziwne TNT. Teraz mamy sorry. Meteoryt. I Wither TNT. No mocno. Okej, no wybuchnijmy to TNT. No dziurak, takie zwykłe TNT. Meteoryt to może być grube. Mam spadł meteoryt? A nie, meteoryt z TNT. Dziurę. Ale tak ich postawić trochę tutaj, nie? Tak wszędzie to powybuchać. Wtedy wody, grube. I hop. I hop. Patrzcie to. Zloguje mi. Nie tego! Kurde. Ale to jest potężne. Dobra, teraz mamy Wither TNT. Jak się zresztą Wither, to ja nie wiem po prostu. Jeszcze nie wiem.
jeżeli nie przeszkadzamy i tam starym czasem, my testujemy Magic Slime TNT. Jak inny kolor ma, ten Glitch TNT i no to będzie potem. Dobra, teraz te 2 TNT. Lecimy slime. Nie patrzcie ile tych slime jeszcze mamy, o kurde. Tu tyle i tutaj mamy jeszcze przynajmniej na kilka odcinków. Okej, to mamy... Tu jest za blok. Rano. No ciekawe, akurat nie zrobię jeszcze tego. Patrzcie, to puszczamy. Nie wiem, co jest, nie? Może glitch TNT? Z tego widzę, są. O kurde! A tam są. Co jest? O Jezu, ale się wraca. Dlaczego to jest śliskie? Ale fajnie się zgaczył. O, patrzcie to. Główka wydera, patrz to. Główka wydera leci. Czy będzie doleci? Nie doleci do tego. I teraz testujemy kolejne TNT. Mój drodzy. Nie chcę tego muszę patrzeć. Już sobie będę popełnić. Okej, kolejne TNT o nazwie Sprit, to co nie wiem pokazać wcześniej. I lecimy do już ostatniej linijki. Czyli to teraz jeszcze Crystal TNT zrobimy. No. O jasny gwint. Nawet tam. To owiec poleciało nawet. Tam. No grube. Ja tu wywalił. Dobra. Crystal TNT. To może być bardzo ciekawe. Aha. Taki większy wybuch niż normalne TNT. Okej, rozumiem. Okej, TNT o nazwie Virus TNT. Respawn TNT. Tak weźmiemy te wszystkie TNT sobie z tej linijki, jak nam się uda. I co sobie tu jest. Sobie nam w kolejnym ciągu zrobimy ostatnie 4 TNT w tej linijce. Będziemy już w kolejnych szli na tę linijkę. No dobra, ciekawe. Okej, no to testujemy po kolei TNT. Teraz mamy wirus TNT. O ja pierdzielę. Ale to jest wirus chyba. To jest taka trawa zrobiona łopatą. Nara. Nie, czekajcie, ja pierdzielę. Co? Na ile? No bo na minutę. To było widzowie. To było na minutę. Ja nie mogę. Co tak wybuchło? No, mamy 3 takie same, albo 4 takie same obrazki. O dobra, w końcu. Lecimy stąd, już naprawdę nie chcę. Testujemy kolejne TNT. Respawn TNT. Tak wygląda jak ankory. I mam taka zwykła dziura. Zwykłą dziurę robi. Spodziewałam się czegoś fajniejszego, lepszego. No ale nie. No dobra. Dosyć średnie. Storm TNT. Okej. Burza. Taki najmocniejszy wybuch z wszystkich TNT. Super Storm. Mamy super sprint, to trzeba wziąć. O kurde.
Dobra, ciekawe. Teraz Super Spear TNT. O, gdzie to leciało? Patrz, jak spawnie zagryfowany. Ile tych kulek tu lata? Ja nie wiem. Super Spear to było już. Lecimy XS Police. Nie wiem jak to przeczytać. No, takie... Gdzieś nawet, ale okej, no. Lecimy z przed ostatnim TNT. Ale dużo, paszo. Ciekawe, czy mi to zabije. Weźmy sobie połóżmy to TNT tutaj, nie? Fajnie to. Tak, zabijmy. Spróbowaliśmy ostatnie TNT. Ja to TNT szybko wezmę i to było to TNT. I szybko zapalniczka. No dobra, no to ostatnie TNT. Jakieś mocniejsze pojolone chyba. Dobra, to był pierwszy odcinek z tej serii TNT. Jeśli chcecie kolejny odcinek, to musicie wbić kilka w górę, ale na pewno się pojawi. No i co mogę powiedzieć, widzimy się już w kolejnym odcinku, trzymajcie się, pa!